lokal. Gapu iti tarigagay iti Municipal Environment and Natural Resources ang mapapintas iti aglawlaw iti iliti sa Nicolas ket dito Menro dyan play ni Apo Hepe ti Syudad Tilawag ti na-interview tayo ni Apo. Thank you very much Apo Police Lieutenant Colonel Ryan Retutar itikan kanayon sir nga panagpapa-interview kada kami dito ay IFM News. Okay, so gapo iti dayta ang kami nga Apo iti na-istatyan or natakawan Apo iti bag iti paset na iti simbaan iti kangitingitan iti dance parade dito yung Syudad Tilawag Pamulinawan Festival pa mga idol. So iti mandenggen iti kabuklan ti report. IFM News. IFM News. IFM News. Police Report. Nagbalaag ni Police Lieutenant Colonel Ryan Retutar, hepe ti PNP Lawag iti publiko akasapulan da nga agbalin anaanad kalpasan nga da iti na-report kadakwada ama ipagarup nga da iti naggandat kag takaw iti bag iti katingaan iti Pamulinawan Festival Dance Parade ket apaman ana report kadakwada ket insigida ana apot dagiti suspect ken i-turn over iti mismo a kwerpo iti pulisya. Anda dagiti natiliw nga structure nga gapot ti salbali nga probinsya, kapumot lang iti nakadeploy nga pupulis tayo, alis tayo pa nakag-responde, nakadeto yung insidente. So, nakabalot tata di jay suspect at di tata police station. Mama titi hepe ada iti suspect at ada iti grupo da nagapo iti sa Balya probinsya ken manarimaan ti panakawaras da iti Syudad Tilawag ken amam mo isudan dagiti kaming ti PNP impasigurado ti hepe amatiliw dagitoy ken nakawaras dagiti kaming ti PNP iti entero a Syudad Tilawag. May panamnama nga agbalya na talget iti Syudad Tilawag iti liderato ni Police Lieutenant Colonel Ryan Retutar ken dito nga imbalag na kanayon ang panaganaan dagiti tattao. Para iti IFM News, Idol Lawrence Martinez, Tatak IFM.